yn fawr. A diolch i chi gyd am ddod lawr a gwneud Sadwrn. Mae'n hyfryd gweld nad oes dim byd gwell o'ch chi'n neud. Diolch i chi. I gyd am ddod lawr. Yn wedig, gweld y plant os yma o'r fflint. Dangos ffaith na bywyd yn newid mewn 5 mlynedd ers lansio yn nofel gyntaf. O wybod bod y blant yn dod, nath e beri chydig bach o broblem i fi o ran darlleniadau. Sy'n brawd ag yn eidio hyn blitz neu slat neu raslas bach am awr yna. Gwrs dwi'n aralleirio, ond chi'n gwybod beth sydd da fi, yn chi. O ran y nofel, hon heb os yw'r un anodda i fi orffen hyd yma. A reswm am hynny yw bod 2010 wedi bod yn anhygoel i fi am yn teulu gyda mam yn marw o sarwch hir rhyw 3 mis ar ôl i fy ail ferch i syfu gael geni ar wrth hwyl a spot ysbryd sy'n mynd lawn llaw gyda mag i babi newydd. So, nes i ddechrau ysgrifennu nofel i Ionawr llynedd. Ond oedd y gyfnod ar ddiwedd y blwyddyn, o'n i'n gwybod os o'n i'n gallu gosod ni. O'n i'n ffeindio bywyd yn galed, o'n i'n isel iawn, o'n i'n galaru. A mae rhaid i ddiolch i Lisa yn Ngwraig a gynhad am rawd a'i deulu a merched am drago fi allan o'r ffunk yna i rhyw bach o normalrwydd eto. Ie, a hefyd cefnogi beth cared nhw o'n yn sicr ddys ni fan hyn yn sefyll o'ch blaen chi hefyd, dim mynd i lawr yn hyn, dim byd jyst bod fi'n offer y nofel. A fi'n meddwl ble o'n merched i'n gael ei dramatic, so. Y canlyniad o offer y nofel ar ôl coffi mam oedd bod yn ystawdedd ar fath o broblemau o'n i'n teimlo'n treiddio mewn i'r narratif yn bennaf fel rhan o gymeriad Emlyn Eilelding Jones fel oedd Alan yn gweud fel nemesis Luke Swan yn y nofel gyntaf. Is that enw eich Alan? Enw nofel gyntaf? Ie. Dwi'n bod yn deg o'n ddarllen lot o'n Anyway, mae'r stori yma digwydd yn 10 ar ôl y nofel wreiddiol, ar ôl i Luke Swan ladd y boy band Flach. Ebyn hyn, fel yna, Alan wedi dweud hefyd, ac mae fe o'i roed cariad oedd hefyd yn y nofel gyntaf, yn disgwyl babi cyntaf, ond dwi'n enwyn, dwi'n meddwl yn rhyw bles iawn gyda hynny am ryw reswm. Mae'n gen i ddarllen ni, mae'n rhyw ddarllen o'r bapur, dim ond ddoi gysyn, so ni'n paratoi, oedd roi'n paratoi, mae'n drefnus iawn fel yna, fel sy'n geiriad. Ond mae'n